Awle. Hi vawizan hun ṭha tak ei hang hmu nawk a. Hun biekin inkhawm thei lo la ni zing sien khawm Pathien thu chawl loin ei la hang fe pei thei a. Sermon la hang pe suok pei thei ei um hi malsawmna chi khat a nih a. Hla siemtuin malsawmna mal mala ei tiem chun mak ti takin petu inpak i ti ti ang deuin malsawmna mal mala tiem chun hieng vawisuna technology thil ei hmu le ei hmang mek hai ei hmang ṭangkai pei a, sermon khawm la hang pe sunzawm thei peiin ei um hi ropui ei ti a. Le vawizan Pathien thu ei ngaithlak ding hi, "Ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet," ti thupui neiin hun hang hmang inla ti hi ei nuom a nih a. Chu chu thupui hrilna hun ei nei dinga chun Pathien thu ei innghatna dingin Job bung 19 chang 13 inthokin chang 26 sei deu fut kha hang tiem lang ei nuom a. Chu khela Mika bung 7 chang 8-na ei tiem lang bawk ding ning a tih. Pathien thu innghatna dingin hang tiem lang hmasa ngei ta. Job bung 19 chang 13 inthok 26-na kha sei deu futa chu ei chang ditna a ni meu si leiin kha lai kha ei hang tiem ding ni raw se. Le Job bung 19 chang 13 inthokin 26 zoin Pathien thu thienghlim hang tiem ei tih. Ka unauhai chu keima inthoka hla taka a sie a, ka hmelhriethai chu keia inthokin an insukhran a, ka laibunghai hlakin an mi nghatsan a, ka ruol pawl ngeihai hlakin an mi theinghil ta bawk a, ka ina chenghai le ka nuhmei umpuihai hlakin mikhuola an mi ngai a, an mithmua chun ramdang mi el ka lo na. Ka siehlaw chu ka ko a, a mi dawn hrim hrim naw a. Ama chu bau ṭhain ka ngen ta lem a. Ka thuk chu ka nuhmei chun a thei dah a. Ka taksa ngeia nauhai kuoma ka hnina chu nghawk um a lo ni ta a. Naupanghai khawm chun an mi hmusit a, ka tho le an mi hrilsiet a, ka ruol bulhai popo hlak chun an mi tirdak a. Ka hmangai takhai khawm chu ka chunga an hel a, ka vun le ka taksa hi ka ruo chun a kawp ringawt a, ka ha vun chu ka la chang a. Aw nangni ka ruolhai, mi lunginsiet ro, mi lunginsiet ro, Pathien kut chun a mi hung tawk ta si a. Pathien angel chun ieng dinga in mi hrem a, ka taksa hin lungawi tawk lo am in ni a? Aw ka thuhai hi tuhin ziekin um sien aw, lekhabua chun ziek tlatin um hai sien chu aw. Lungpuia chun ker an ni a, thir le sun kawlawmin kumkhuoa dingin. Ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet a, a tawpa chun hnuoi chunga hin la ngir ngei a tih. Ka vun chena sukbohmang a ni hnung khawm chun ka taksa ngei chun Pathien chu la hmung ka tih ti ka hriet. Pathienin Job chungchanga thu an hmutirhai a nih. Mika bung 7 chang 8-na chau kha la hang tiem sa ngei ei tih. Mika bung 7 chang 8-na. Ka chunga hlim viu naw rawh ka hmelma, ka tlu pha khawm tho nawk ka tih. Inthima ka ṭhung khawmin Lalpa chu ka ta dinga var ning a tih. Pathienin a thu thienghlim ei hang suklanghai chu ei chan chi ta dingin a tharin mal mi sawm thar pek raw se. Thupui dinga ei nei nuom kha, ka tlantu chu a hring ti ka hriet ti hi Job-a hringnuna inthok le Bible-a mi poimaw Pathien mihai inthokin ngaithlak ei tum ding ning a tih. Mihriem a tunga lawn taphot duthusam ang thlapa hringnun hmang ei um dim aw ti zawna hi indawn inla, duthusam ang thlapa hringnun hmang hi chu um kher naw mei nih. Mi ṭhahai khawm thina nunrawngin, thina kutdeiin a chel ni an um a. Mi fel le mi ṭha tak takhai khawm muol an liem ni a tlung hlak bawk a nih. Chuong kara chun mihriemin mi suol ei ti ve bawk, ei ti ve bawk, mi ṭha lo ei tihai le mi kawmaw ei ngaihai khawm chu thina kutdeiin a ṭhuoi ni an um bawk a. Chuong ang chun mihriem hi ei fe mup mup a, Kristienhai khawm ei bang bik chuong nawh. Kristien ka nih ei ti a chu thina kutdeiin a mi chel ni a tlung tho hlak si a. An leh ieng hiem ringtuhai Kristienhai hi khawlai hmuna am ieng thilin am danglamna mi siem pek ning a ta? Ieng am ei danglam bikna um a Kristienhai? Ti hi lungrila zawna um hlak chu a nih. Amiruokchu Job-a hringnun a inthok hin mi fel tak, mi ṭha tak ni si a, Job-a hringnun lungsiet um tak el hi ieng leia tlung el am a na ti hi hang en dingin inchuk lai poimaw tak hi taka hin ei hmu thei a. A bul tieng la hang kir zawk ei ta. Job hi Uz rama um a ni a. Job bung 1 chang 1-na thua mi hril pek dan lem chun ama hi quality pali poimaw deu deu a nei a. Chuonghai chu a pakhatna mi fel tina, a pahnina indik, mi indik a na. A pathumna chun Pathien ṭi mi a na. A palina suol nghatsan mi a ni nawk a nih. Bung 1 chang 8-na lem chun Setan kuoma Pathienin Job-a hang inpak lem hi chu Job-a ta ding chun uongna tham niin an lang. Pathienin Job hi hang inpak chu hieng hin a hril a. Hnuoi chunga hin ama anga dem kai lo, mi tlung le Pathien ṭi mi, suol nghatsan mi an um si naw a, tiin Pathienin Job-a chungchang hi a hril tawp el a nih. Job khawm hin Pathienin an pakna hi a hang dawngsawng dan dinga hin chapopui khawp ni dingin hi thua hin an lang a. Pathien khawmin an pakna hin indoi ṭawngbau inretna nei ṭhak naw nih. Dem kai lo ti tak hi sap ṭawngin blameless ti ni a. Blameless ti hi ei hril pha pha chun a ni dan ding ang chara thil dangin a sukbuoi lo, a ni dan ding le a um dan ding ang chara um le ni hmak kha, chu chu blameless, dem kai lo a na. Thil dang iengkhawmin a sukpoi lo, a thempol che lo, a sukpor che lo kha blameless, dem kai lo. Job hi chuong ang chun Pathien hmabula ding chun dem kai lo, thil dangin a sukhnawk lo, mi thienghlim, mi ṭha a nih ti kha ei hmu thei a nih. Job hi Pathienin rila ra rochan nau pasal pasari a pek a, nau nuhmei pathum a pek bawk a. Insung inhawi tham tak, big family, tulai ṭawng taka dingin sungkuo lien tak ni thei an tih. Nau pasal pasari a nei a, nau nuhmei pathum a nei bawk a. A nau nuhmeihai hmel ṭhat zie hlak chu Job lekhabu hin a mi hril pek a. Tulai ei khawvel hmang mek, ei pal mek, ei context-a dinga hang lak lut lem chun Miss Universe, Miss World ei tihai, chuonghai ngirhmuna ngir thei ding nau nuhmei pathum hmel ṭha tak tak Job hin uongpui hli hli hlak a ti ti hi ring a um hiel a nih. Insung khawsakna tieng panga lem chun beram 7000 a nei a, sanghawngsei 3000 a nei a, bawngchal tuok 500 a nei bawk a, sabengtungpui 500 a nei a, insung ropui tak chu a nih. Vawisun huna dingin a insung hausakna le ropuina hi a suma hang sut seng khawm, hang sut khawmin cheng maktaduoi tam tak tling hiel a tih. Bung 1-na hril angin insung ropui tak, khawsak tienga insung ropui tak a ti tawp el a. Khawsak mi popo laia ropui tak a ni hrim a nih. Suoknu le suokpahai a nei a, an tam zie chu tam tak a nih, suoknu suokpahai khawm. Amiruokchu Job hi chuonghai lei chun mi fel a ni ringawt nawh. Mi fel ieng leia a ni am a na ei ti chun, insung malsawmna hausakna a dawng lei khan mi fel a ni ringawt naw a. Mi fel a nina san chu Job hi a hringnun a hei fimkhur zie chu, a nau pasalhaiin ni tin hin, thla tin hin ruoiṭhe hunbi an insiem sawk hlak a. A upa taka inthokin bul a hung ṭan a, a naupang tak chenin. An unau nuhmeihai chu bu fa le uiin dawn dingin an infiel sawk hlak a. Chuong huna chun Job hi a hei fimkhur zie chu tuk tin Pathien kuoma hin a ṭawngṭai a, maicham pumrawmhang thilinhlanhai an hlan a. Chu chau chu ni lovin, ka nau pasalhaiin Lalpa hming lo suksieng an ta, Lalpa dit naw zawng pawi lo hril pal an tih tiin, nau pasalhai, nauhai hming kimin maicham inthawina khawm a buotsai zie hlak a nih. Mi fel chu va ni chieng ngei de aw Job hi. Amiruokchu ieng leia a nau pasalhai popo a hung chan a, a nau nuhmeihai popo hung chan el am a na thawk le khat lovin. Chuonga Job-in hringnun a hmang mek lai chun ni khat chu thangko pakhat a hung tlan a. Chu thangko chun hieng hin Job kuoma thu hung hril a. Sabean mihaiin an hung a, an mi hung run a. Sabengtung le suoknu le bawngchalhai khawm chu hnuoia an inlet laiin sabengtunghai chu an hung thaw a, kawlhnamin an hung suk hlum vawng a, siehlawhai khawm chu kawlhnamin an that vawng a. A dam suok chu keima chau hi ka ni a, nangma hril ding chein ka hung a nih tiin thangko pakhat a hung tlan veng veng a. Job lungril hang inrim ding awm chu ei hang ngaituo a, suongtuona in a suongtuo phakin ka hriet a nih. Chu thangko pakhat a um lai zing thu, thangkona thu a hril zo hma chun midang thangko a hung tlan nawk a. Chu thangko chun hieng hin a hung ti nawk a. Vana inthokin Pathien mei a hung tla a, beram ruol le siehlawhai chu a kang hmang vawng el a. Chuongchun kei chau hi a dam suok ka ni a, a hril ding chein ka hung tlan vang vang a nih a ti a. Thangko pahnina a hung nawk ta. Chu thangko pahnina in a hril zing chu a hun tawk tat ve leh, thangko pahnina in a hril zing lai chun thangko dang a pathumna a hung nawk a. Ama chun hieng hin a hung ti a. Kaldaihai chu pawl thumin an hung insiem a, sabengtunghai chu an hung thaw a. Anni chu an lak hmang rip el a, kawlhnam ngeiin siehlawhai chu an that a. Nangma hril ding chein kei chau dam suok hi ka hung tlan vang vang a nih tiin thangko a hung nawk a. Chu chu a hril khawm chu Job ta dingin tuor hla um tak ve leh, chuong popo chu channa ropui tak a ni tak ve leh, a insung hausakna popo, ran ruol popohai a chan ta. A nau pasal hmel ṭha le Pathien ṭi mi fel tak takhai a chan ta. A nau nunghakhai hmel ṭha tak takhai, mi fel takhai chu a chan ta. Hrilhai taka um laiin a hun tawk tat ve leh, thangko palina la hung sa ta rawp el. Chu thangko palina chun iem a hung hril nawk a, hieng hin a hung ti a. I nau pasalhai le i nau nuhmeihai chu an unaupa upa tak ina uiin an dawnin bu an fak tlang lai takin, tlaler tienga inthokin thil thli nasa tak el a hung hrang phut a. In chu kil lia mutin, in chu a mut chim vawng a, in chimin i nauhai chu a del hlum vawng a nih. Kei chau hi a dam suok umin ka hung tlan a, chu chanchin chu hril dinga hung ka nih, a hung ti. Job chu chutaka chun a zakuohai silfenhai a kei tler a. Pilvuta ṭhungin, ka nu phing sunga inthokin saruokin ka hung suok a, saruok bawkin kir nawk ka tih. Lalpa chun a pek a, Lalpa chun a lak hmang nawk ta a ni chu. Lalpa hming chu inpakin um raw se, tiin Pathien kuoma lawmthu la hril a nih. Job hringnun hi van ril lawm lawm ngei de. Ringtuhaiin hi taka hin ieng lesson am, thlarau bu ieng thil am inchuk dawk ei ta le. Vawisun huna Kristien ni ta si, Lalpa ringtu ni ta si, Pathien nau inti ta sihai hi ei hringnun khal dan le Job hringnun hi hang khaikhin ei tih. Vawisunin chu sungkuo inrem le sungkuo a fe tlung lai chauha Pathiena hlim tum pawl Kristien ei hung tam deu deu a. Insunga malsawmna a tlung ur ur lai chauha Pathien hre tum pawl ei hung tam deu deu bawk a. Nau le tehai an ṭhat lai le, nau le tehai thu an awi a, result ṭha tak tak an inchukna an thaw ṭhat lai huna Pathien chunga lawm tum mi ei hung pung deu deu a. Nuhmei le naupanghai, nu le pahai an hrisel a, tlung tlungna in ei lampui a ṭhuoi mekna hmuna Lalpa lawm tum ei hung tam deu deu a. Vangduoi ni chun Lalpa hming lam tum ei hung inkhat phir el ta hi Job hringnun le hang khaikhin ei ti le. Job hringnun a inthokin thlarau bu inchuk ding a va poimaw ngei de. Job hringnuna inthokin thlarau lesson thil inchuk ding tam tak ṭha tak el a lo um a nih ti hi mi hril pek a nih. A ṭhen lem chu nau suol tak, damdawi addict, drugs addict dam an hang nei a, ka ṭawngṭai an hnik thei ta nawh, an hang ti nghal a. Job hi a hringnun ei hang en a, a naupasal mi fel tak tak, ṭha tak tak hai a chan vawng a, a nau nuhmei hmel ṭha tak tak hai po po khawm a chan vawng a, a ran ruol a hausakna le ran ruol iengkim a in ropui po po a chan vawng hnunga khawm Lalpa kuoma lawmthu hril thei a nih. Eini chu ei nauhai pakhat an hang khawhlo met khawmin Lalpa hming ei lam thei naw nghal el. Chuleiin chun ei hringnun hi Lalpa neitu ni ta si chun incheck a va ngai ngei de. Job hi ei hang en chun thlaraua mi puitling tak a nih ti naw thei a ni naw nih. Thlaraua pasalṭha a nih ti naw thei a ni naw nih. Khang ngirhmuna a ngir tak hnunga khawm khan a tho suok a, Lalpa hming a lam a, Lalpa chun a mi pek a, lak nawk ta a ni chu, Lalpa hming chu inpakin um raw se, a ti a nih. Chuleiin chun a dawta hringnun ei hang, a hmang dan ei hang en nawk chun, chuong malsawmna po po an ṭinsan zo hnunga chun ama taksa chunga ngei khawm chun fina a hung tlung ta le. A lusipa inthokin a ke hmawr chen khuoihli panna in a hung bawm sip vawng a. Bekawi har a lak a, ama le ama a kut khawmin inhut thei ta lo, bekawi harin vut laia chungin an hut a. A nuhmei tak ngiel khawm chun a en zo naw, en ngam naw leiin a pasal chu thlamuonga ṭawngbau ṭha a chunga nei nek hmanin, i Pathien chu an sin law la, i Pathien chunga chun i ringna inphat la, thi law law la, nel naw ma hang ti nawk a. A hmangai tak a kawppui ngei khawmin a ṭinsan nawk an ta. Job hringnun hi lungsiet a va um de. Chu hringnun a pal lai khawm chun Job-in iengtin am ṭawngbau a hmang a, nuhmei invet ṭawngin i ṭawng el ding am a nih, tiin Job-in ṭawngbau a la nei thei tlat el. Vawisun hin ringtuhai hi insukthlak ei va ṭul ngei de. Nangma khan keima hin, einia hin hratna um naw chu thil thaw theina ding chun Lalpa hratna la ngei ta. Iem a na Job-in a hmu suk kha. Nakie ta Pathien thu ei hang tiem langa khan fel takin a mi hril pek a nih. Ka unauhai chun keima inthoka hla taka an mi fe hmangsan a, ka hmelhriethai chu keia inthokin an insukhran a, a ti ta. Hmangaitu ding khawm a nei ta nawh. Ka laibunghai hlakin an mi nghatsan a, a ti. Ka ruolpawl ngeihai hlakin an mi theinghil ta bawk a. Ieng am beisei ding dang ka nei a, amiruokchu ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet. Amen. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun ieng situation, ieng ngirhmuna khawm ngir la, a poimaw tak chu mihriem i ni a, mihriem ka ni a. Ringlotuhai le danglamna pakhat khawm ei nei nawh. I danglamna chu i tlantu a hring a nih ti i hriet pha pha chun nanga hringna thar, hratna thar hung suok hlak a tih. I tlantu a hring a nih ti i hriet suok hun huna chun nangma lawmna thar hung insing hlak a ta, hratna thar hung insing hlak a ta, i tlantu a hring chun nangma khan hringna thar siem pek hlak a ti che Job ang hin ti hi ringhla um naw tlat el a nih. Ka ina chenghai le ka nuhmei umpuihai hlakin mikhuola an mi ngai ta a ti. A suoknu suokpahai tak ngiel khawmin an pu tak kha mikhuol an ngai an ta chu. A suoknu suokpahai, a siehlawhai chu a hang ko khawmin dawnzai an rel ta naw, an uksak ta nawh. Ama inbau ṭhan a ko lem hiel ta a. A thuk hi nga a lan thuk dep dep a, hringna la hang um dep dep khawm chu a nuhmei ta ding chun theida um a ni ta chu. Lungsiet a va um ta ngei de Job hringnun hi. Ka taksa ngeia ka nauhai kuoma ka hnina chu ka nauhai ta dingin nghawk uma an chang ta a, a ti. Ka naupanghai khawm chun an mi hmusit a, ka tho le an mi hrilsiet a, ina a ṭhung khawmin hmusitin a um a, a tho le an deusaw a. Job hin damsan a va nei naw ngei de. A lusipa inthokin a ke hmawr chen panna hnaiin a sip bawk a. A nauhai popo a chan vawng a, a ran ruol popo a chan vawng ta. Amiruokchu a ringna kha, ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet. Amen. Ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet ti hi a va poimaw ngei de. Job ruok chun lawmthu Pathien kuoma a la hril thei. Eini ruok chu vawisuna ringtuhai ei hang in en a, Tuorna pumpel tum ringawt ringtu khawm hi ei va tam ta ngei de. Harsatna pumpel tum ringawt ringtu ei va tam ta ngei de. Harsatna laka pasalṭha taka hmasawn ngamtu ni nekin harsatna pumpel tumtu, rinumna pumpel tumtu, tuorna pumpel tumtu Kristien ei va tam ta ngei de. Malsawmna ngawt hnawta hringnun tlan ei va tam ta ngei de. Ka tlantu chu a hring a nih ti hi ei hringnuna a poimaw ta naw chu ni ngei a tih. Thiemna varna le khawvel ropuina hausakna ngawt hnawta hringnun hmang le tlan ei va tam ta ngei de. Thil ṭha chau ei hringnuna tlung dinga beisei ei va tam ta ngei de. Amiruokchu ei duthusam vawngin hringnun ei hmang nghal si naw a. Tulai ringtu tam tak ei hang en a, tuorna hmun pe hel zawnga revival hlim tum tlat, chang tum tlat pawl hlak ei pung deu deu a. Hlim zing nun hi thil inhnar um tak chu a nih. Amiruokchu hlim zing nun hi a um thei naw ni ti hi man fie inla nuom a va um ngei de. Lawm zing, hlim zing, revival chang zing tum ringawt el hi ringtu hringnun, ringtu puitling nun a lo ni naw tak zet el a nih ti hi. Mi hlim zing, lawm zing hai hi ei hang ngaituo chun ngaituo um tak an nih. Mental hospital an hnai el dim ti khawm ngaituo um tak a nih. Amiruokchu Job-in hieng ang harsatna hmuna, hieng ang beidongna ruoma tlung lai khawmin Job hringnun, pasalṭha hringnun a hung par suokna chu, ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet a nih tiin, tuorna hmuna, harsatna hmuna khawm a hringnun a par suok tlat. A tlantu a hring a nih ti hriet tlat el hi Job-a ta dinga hringnun inhnar um tak chu a nih. Bible-in iem a na mi inchuktir? Lawm rawp ro tiin a mi inchuktir. Rawp ro a ti chun ieng lai khawma zing nun kha ni lovin lawm rawp ding, ieng huna khawm lawm rawp ding, an khat tawka bek lawm rawp dinga mi inchuktir hai. Darkar 24, kum khata ni 365 revival chang zing hringnun hi a um thei nawh. Tuorna hmuna hung tlung hlak, beidongna hmuna hung tlung hlak, lungzingna hmuna hung tlung hlak, nauhai chunga lungril sawlna, an hma tieng khuo, an hma khuo ding ngaituona leia lungril beidongna hai ei mi tlak buk hun a um, nauhai an suolna leia ei beidong ei ṭap inrum hun a um, nu le pahai an harsatna, an hriselna ṭhat naw leia ei ṭap inrum ei beidong hun khawm tam tak a um. Amiruokchu a poimaw tak chu, chuong huna khawm ka tlantu chu a hring a nih ti hi revival a ni lem naw am a nih ti hi vawizan nia ka hril nuom chu a nih. Chuong huna ringtu puitling ei ni hrim hrim a ni chun revival chu a um sa ning a tih. Ka tlantu chu a hring a nih ti ei lungrila hre chiengtu, Job anga ka tlantu chu a hring a nih ti hretu, hmufietu ei ni chun revival chu Lalpan nang le kei ta dingin a phal sa a nih. A nau pakhat nei sun khawmin ro lova mi petu chun thil dang khawm a tlawna mi pek bel sa naw ding am a nih. Chuleiin chun thil dang chu a tlawna mi pekin ro a nei nawh. Chuleiin chun ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet ti Job-in a puong suok ang hin, eini khawm ei hringnuna inthim tak lampui ei hraw hun khawm um a tih, lungzing beidongna thlipuiin a mi hung nuoi chang um a ta, annawleh ei duthusam lo ang tak ei hringnuna mikhuol, natna mak tak tak hai ei hringnuna ei mikhuol chang um a tih. Fak le dawn ei inṭum naw chang hai khawm ei mikhuol chang um a tih. Tulai ei khawvel boruok hmang mek ei en lem chun lockdown-in a mi nang chil mek a, sungkuo tin nun zalena hmang thei khawm ei um ṭhak nawh. Mi tam tak lem chun an nau le te hai chunga an lungzingna, an beidongna le an nu le pa hai hriselna chunga an beidongna, fak le dawn, sum le pai intu nawna, chi dang dang a va tam ngei de. Chuong thlipui hai chu i hringnuna i mikhuol chang um ngei a tih. Amiruokchu poimaw tak chu chuong huna khawm Job-in, ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet, a ti ang hin, i tlantu chu a hring a nih ti hriet chun Job-in a tawpa chun hnuoi chunga hin la ngir ngei a tih. Ka vun chena sukbohmang a ni hnung khawm chun ka taksa ngei chun Pathien chu la hmung ka tih ti ka hriet a nih ti a nih. I taksa ngei kha beidongna lungzingna tuoktu i taksa ngei khan hlim sievin Lalpa chu i la hmu ding a na. Hlim takin ama chu i la tuok ding a na. Ṭapna beidongna hai chu thlipuiin sum sa mup a mut kieng angin beidongna le harsatna hai chu a mut kieng pek che hun chu a la tlung ding a nih. Chu huna chun i tlantu mawl chu a poimaw tak ning a tih. Ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet a nih tia Job a khek suok a, Job-in a tlantu chunga a hring Pathien chunga, Pathien hring chunga a ringna an nghat angin, hnuoi thila i ringna innghat naw rawh. Hnuoi thila i ringna innghat lovin, beidongna, lungzingna dam, annawleh lockdown leia harsatna, rinumna chi dang dang ei tuok huna khom, ieng huna khom khan i tlantu chu a hring a nih ti hre zing dingin i hringnun inbuotsai lem rawh ti hi poimaw ka ti bek bek a nih. Joseph hringnun kha la zuk en sa zo inla ei nuom a. Joseph hringnun kha ei hang en chun a lampui pal kha inthim tak el chu a nih. Pa Jakob-in a ditsak a, Jakob ṭil mawi tak an chawk pek dia chu, a pa ditsakna khom chu unauhai ta dinga theidana belsatu chauha an chang a. A unauhaiin ran ruol an lo enkawl, an lo vengna hmuna a pain a unauhai fak ding thaktu ding le a unauhai ieng ti angin am an khawsa enthla dingin a tir a. A va fe a le unauhaiin an lo theida, an lo man a, an unaupa ngei ngei a nih an man kha. Khur sunga an sie a, zan khawvarin khur sunga, zing khawvar chenin khur sunga beidongin ṭapin rumin a um a. A zing khuo hung var chun an lak dawk a, an lak dawk sawng tak tak ding rawm amanih ei sawn le Ismael sumdawnghai kuoma an zawr nawk a, unau insawisak dan ding hlawl chu ni naw nih. A hringnun pal kha Joseph chu, Lalpa chu Joseph kuoma a um pei a ti chu, tiin tak tak a nih kha huna ding chun. Amiruokchu Job-in ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet a ti angin, khang huna beidongna harsatna a tlung huna khom khan Joseph kuoma khan Lalpa chu a um zing a nih. Amen. Joseph chu Ismael sumdawnghaiin an inchawk a, Potiphar kuoma Aigupta rama an zu zawr a. Potiphar-in a lo inchawk a, a lo inchawk khom chu insunga inhawi taka khawsa dinga lo inchawk ni nawk lo. Ieng leia an chawk am ei ti chun sal ding, suok dinga lo inchawk a ni nawk a. A hringnun lampui hraw kha a van thim ngei de. Khawvel vara hmu naw am a nih ti ding khawpin a um. Chu zoa chun a hringnunin a tuok pei ei ti chun, a chawtupa Potiphar nuhmeiin khela hekin, chuongchun lungin jail banga zut nawk a, lungina khumin a um nawk a. Lalpa Joseph kha, Lalpa kha Joseph kuoma um ta naw am a nih ti dingin a hringnun a um. Amiruokchu Lalpa chu Joseph ta dingin inthim hnuoia khom eng a hung ni ta le, mang hrilfie theinahaiin mal a hung sawm a, a tawpa chun Aigupta rama governor Pharaoh hnuoia thilthaw thei tak mi ropui tak a hung ni ni kha. I hringnuna ieng harsatna am beidongna am i tuok hlak de aw? Ieng ang thil am i tuok hlak a? Lalpa chu i eng hung ni sien la, i hringnun inthim tak el vartu dingin Lalpa chu i var hung ni sien la, vawizan ni hin ka va nuom ngei de. Chu huna chun i var a hung ni pha pha chun ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet ti hre chieng ta ngei ti. Khawmuol zan an thim po van le var hi a hlu a, var khom a mawina zuol hlak angin, i hringnuna suol thilthawtheina in a chim hne po che a le Lalpa hratna i nei kha a langsar ding a nih ti hi Lalpan inhmutir sien la che nuom a va um de. Chu huna chun hratna inthokin hrat nawk zuolna fe ngei ta, Ziona Pathien hmaa inlangtu, ringtu, inlang hlak ringtu ei ni ding a nih ti hi a mi hril pek a nih. Chuong ang taka ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet, Job-in a ti angin, ieng hun harsatna khom tuok inla, lockdown leia beidongna le harsatna khom tuok inla, Isuin hi Gerizim tlanga chau naw khom, Jerusalem-a chau naw khom, Lalpa chibai bukna chu hung tlung ding a nih ti angin, biekin kai thei lovin um la che khom, biekina inkhawm thei lo le, biekin pan thei lovin um inla khom, i umna hmuna khom i tlantu a hring a nih ti i hriet chieng chun, i umna hmun kha Lalpa umna taphawt chu chatuon lawmna hmun an chang hlak a nih ti hre chiengtu, hmusuoktu ei ni theina dingin, ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet ei ti seng theina dingin, a thu thienghlim ei hang suklang chu ṭul le ṭha ti ang takin Pathienin ei chan senga dingin mal mi sawm thar pek raw se. Amen.